Ka suongtuona le ka ngaituona khawmin a phak lo. Vawisun ni hin online ministry-a thuhril dingin ruotin ka um a, a mak le ropui khawm ka ti a. Chuleiin chun vawisun mi ruottuhai le ei Pathien chunga hmasa takin lawmthu ka zuk hril a nih. Vawisun hin thuhril dinga hi laia buotsai le ruota ka um hi ka ngaituoin mak le ropui khawm ka ti a. Amiruokchu ka lungrilin ka ngaituo chu thupui ding iem a na ti hi ka lungrilin nasa takin ka ngaituo a. Pathien thu ropui le mak tak el a mi tawktu chu thu chu tawitein vawisun ni hin hi ministry fe thleng hin Pathien thu, Pathien thucha ei thei ang angin ei hang inhril ding a nih. Vawisun ei thupui dingin ka hung thlang chu hril suok hne naw ding ni lang khawm a ropui em leiin hi thupui hi ka hung thlang a. Pathien thilmak thaw ropui ti hi thupuia hmangin point pathum chiein eini kohranhai lai hin hang hril lang ka nuom a. Chu chu vawisun mi ngaituhai popo khawmin Pathienin thilmak a thaw ropuizie hi Pathien nauhai hin ei hriet suok theina dingin tiin point pathumin tawitein Pathien thu ei ngaithlak ding a nih. Vawisuna ei innghatna dinga Pathien thu ka hang thlanghai chu hang tiem lang ka ta, chun ei Pathien thu hril ding point-a ei hril pei ding ni raw se. Sam number 8-na, chang 1-a inthoka chang 9 chen, chang inlar le ei hriet tlanglawn em em ni sienla khawm a thu ei hang tiem ding a nih. Aw Lalpa, kan Lalpa, hnuoi chung popoa hin i hming chu a va ṭha de, i ropuina chu van chungahai khin i sie a, i hmelma le phuba latu sukdeitu dingin nangma dotuhai lei chun naute le nene ne laihai hmu suok, bau suok chun hratna i sukdet a, i van i kutsuokhai, thla le arasi i ruothai khi ka ngaituo chang chun, mihriem hi ieng am a na i hriet zing hlak a na, mihriem naupa khawm hi ieng am a na i kan hlak a na, ka ti hlak. Ama chu Pathien neka inhnuoi deu chauin i siem a, ropuina le chawimawina i inkhumtir si a, i kutsuokhai chunga hin thu i inneitir a. A ke hnuoiahai iengkim i sie a, beram le bawnghai popo le, a nih, ramsahai khawm chu, chungleng vate le tuipui ngahai, tuipui lampuia fehai po le, aw Lalpa, kan Lalpa, hnuoi chung popoa hin i hming a va ṭha de. Pathien thu dang ei hang ngaithlak nawk ding, chang inlar deu vawng a ni a, vawisun nia ei tiem lang ding. Johan bung 3 chang 16-na hang tiem nawk ei tih. Pathienin khawvel a hmangai e bek bek a, chuongchun a naupa neisun, a naupa khat neisun chu a pek a, ama chu tukhawm a ring taphawt chu an bohmang naw a, chatuona hringna an nei lemna dingin. Pathien thu pakhat hang tiem sa nawk ei tih, Rom bung 8 chang 17-na. Rom bung 8 chang 17, ei Pathien thu le inmat peiin. Rom bung 8 chang 17-na inlar em em el a nih. Chang 17-na. Chun nauhai ei ni chun rohluotuhai, Pathien rohluotu, Krista hluopuituhai ei nih. Chuleiin ama ei tuorpui ding a nih. A kuoma chawimawia ei um ve theina dingin. Pathien thu thienghlim ei hang tiemhai chu Lalpan mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma ṭawngṭaina lawmthu hrilna tawite hang nei ei tih. Lalpa le kan Pathien, Pathien ropui, Pathien ṭium le inzaum, vawisun ni hin hun lawmum le hun ṭha bik chungchuong, hi huna hin Lalpa, hi hmuna hin i hming an changtir lei hin ka lawm a, i hming inpakin lawmthu ka hril che a nih. Vawisun ni hin Lalpa, i mihai kuoma chanchin ṭha ka hril ding hi nangin hung puong la, kei ni lovin Lalpa, kei chu tawtawrawta mi hmangin, hmangruo chauha mi hmangin, nangin hung puong dingin, nangin mihai lungrila i thu hi hung suklang le hung sukhring dingin, a mi sandamtu Lalpa Isu hmingin ka hung hni che. Amen. Vawisun nia mawl taka Pathien thu ei hang hril nuom chu, ei hril ta ang khan, Pathien thilthaw mak ropui hi a ropui em em a, ei hril suok hne naw ding chu a nih. A point pakhatna ding chun mihriema thil mak a thaw hi ei hang ngaituo hmasa tak dingin ka zuk nuom a. Pathienin thil mak a thaw hi mihriem a ti chu nang le keia Pathienin thil mak a thaw hi a tam em em a, hril seng ni naw nih. A makin a ropui bek bek bawk a nih. Mihriem chunga thaw ringawt khawm hi nang le keia chunga thaw hi. Chu chu vawisun ni hin ei thei ang angin a point tlawmtein pahni pathumin ei hang hril lang tum a nih. Kei le nanga chunga Pathienin thil mak a thaw hi ka ngaituoin, mihriem a mi siem dan ringawt khawm hi khawvel mi var le scientist le inchukna insang tak tak, thil tam tak sui suoktuhaiin nasa takin an sui a, mihriem hi an sui suok ruol lo dinga Pathienin a phum ruk a ni leiin an sut thei naw nih. A makna le a ropuina chu hieng ang hin i an sut danhai a inthawk hang ngaituo inla ka zuk nuom a. Ei taksa bung tam takhai hi, ei kut le ke a siem dan, ei mit a siem dan, ei hnarhai a siem dam, ei nakawr a siem dam, ri hrietna ding a mi pek dam, thil faka inhnik em em a, fak theina dam a mi pek a nih. Chu chu eini mihriema hin, nang le keia hin a siem a nih. A siem dan hi a mak em em. Thisen zungzamhai khawm hi scientist le doctor haiin, mithiemhaiin, medical science khawmin nasa takin a sut a nih. A thei ang ang chun a sut dawk a nih. Amiruokchu, chu laia i Pathienin a mi siem dan hi sui chipchier deu inla ti hi ka nuom em em a. Amiruokchu eini ei in collect hne naw a, collection ei hne naw leiin, thiem tak le mi ngai khawpin ei hril hne naw ding a nih a. Amiruokchu Pathien mi siem dan hi a mak a nih. Fak theina dam, maw, inhnik ti em em a, fak le inhnik taka dawn thei ding damin a mi siem khawm chu a mak a nih. Hril ruol lova mak a nih. Chu khela chun lungngai theiin a mi siem a, mihriem hi lawm theiin a mi siem a, inhnar ti thei takin a mi siem bawk a. Chu chu Pathien mi siem dan hi a mak a nih. Lungngai em em theiin a mi siem a, lungawi theiin a mi siem a, thafan taka um theina dam a mi pek a. Chu chu a mi siem dan mak le a ropuina chu a nih. Chu khela chun lungsen theiin a mi siem a, chakna dam, nuom dan dam nei thei dingin mihriem hi a mi siem a nih. Chuonghai chu a rengin hril seng naw am a nih. Nang le keia thil mak ropuia i thaw hi a makin an thuk em em a, a tam em em a nih, hril seng ni naw nih. Chu chu mithiemhai khawmin an sut dawk thei chuong naw nih. Chuleiin vawisun ni hin Pathienin a mi siem dan ropuizie hi, ei hringnun hi ei sut zing a ṭul a nih. Pathien thil mak mi thaw pek hi a ropui bek bek a. An hriet suok rawn em em mihriem hringna hi. Medical science khawm ni raw se, scientist hai khawmin ni raw se, tam tak chu an sut dawk a nih. Amiruokchu vawisun nia iem a na mihriemin an sut dawk thei naw. Pathien thil mak thaw, mihriem nang le keia, mihriema thil mak a thaw hi, mihriem a siem a mak ei ti zing laia, ropui le mak le danglam em em, khawvelin a sut dawk thei naw chu hi hi a nih. Ieng angin damdawi ṭhahai, annawleh hrietna varhai hmangin an sut khawmin, hringna tak hi chu Pathienin a siem hi mihriemin sut dawk thei ngai naw am a nih. Hringna mi siem pek hi a ropuiin a mak a nih. Hringna mi siem pek hi chu ieng anga khawvel varna khawmin hringna an siem thei naw a nih. Chu chu a mak le danglamna, a makin a ropui a nih Pathien thil mi thaw pek hi. Mihriema chu chu Pathienin thil mak ropui taka mi thaw pek chu, hringna inthuk taka mi pek hi, Khawvel varna chun hi hringna hi a pek thei ngai naw a. Ieng angin aw damnawhai chu an sukdam hlak, annawleh harsa deuhai chu sawmdawl dana, iemani mihriem hung har dawk um thei. Amiruokchu Pathien i siem hringna tak hi chu an hmu phak naw a nih. An hmu phak dingin a siem naw bawk a nih. Chu chu Pathien thilmak thaw a nih. Vawisun ni hin eini kohranhai hi Pathienin mak le danglam taka nang le kei mihriem hringna hi Pathienin a siem a nih ti hi vawisun ni hin inhmai rawl lova ei hang inchuk dawk ni sien ei zuk nuom a. Ei thupui a pahnina ding chun Pathienin thilmak ropui a thaw, thil dang dang a siemhai a inthawkin hang inchuk nawk pet inla ei zuk nuom a. Pathien kutsuok, thla le arasi a ti a. Bible chun thla le arasi, thil dang, thil hring chi tinreng, tuipui sunga thil hring chi tinreng, mak le danglam tak tak, lien tak tak, ropui tak tak a siemhai khu Pathien thilsiem a nih. Mak le ropui takin Pathienin thil dang dang khawm hi a siem a nih ti hi ei inchuk thei a nih. Vawisunin Pathien thilmak thaw hi ropui a nih. Chungtieng thil suituhai khawmin hi an sut a, mi var le scientist haiin an sui char char a nih, chawl lovin an sui a nih. Vawisun ni khawmin scientist tam tak chu an hunhai khawralin, hun tam tak hmangin, tangka sum tam tak sengin an sui char char a nih chungtieng thil khi. Scientist haiin an sui tawpna le an hriet chin chu vawisun ni le kha inchuktuhai chun ei hriet vawng ei ring a, planet tam tak an hmu dawk a. Chu khela chun galaxy ei ti a, thil dang dang, arasi dang danghai khi an hmu bawk a. Amiruokchu, chutaka an sut dawk thei naw ti ti, thei tawpin an suiin a thilsiemhai chu an hmu sa pei chu a nih. Hmu khawm hmu pei bawk an tih. Iemani chen chu ei hmu dawk dinga siem a nih. Amiruokchu, mihriemhai thiemnain ei sui rawn po le a neka tam lemin a lo um pei a nih ti kha ei hmu dan le ei tawp dan a nih. Scientist hai khawmin a neka tam kha um pei a nih. Chu chu sui suok thei dingin Pathienin a siem naw a nih mihriemhaiin. Iemani chen chu sut ding le sui ding chun a mi ri ruong a, thei tawp suoin an thaw ve bawk a nih. Amiruokchu, chu lai chu ei hang hriet dinga ka zuk dit chu, mi thiemhaiin an sui rawn po le a neka tam lemin a lo um pei hlak a nih. Chuleiin chun mihriemin iengkim hmu angin inngai sien khawm, iengkim ti umzie chu iemani chen kha hmu ta angin inngai hai sien la khawm, hieng ang hi a nih. Angin inngai hai sien la khawm, a um dan le ieng ti anga siem am a na ti chu Pathienin a phal naw ding a nih. An sut dawk thei naw ding a nih. Ieng ti anga hung insiem am a na, annawleh a hung um dan iem a na ti chu an hmu rawn po le, hmu chu hmu rawn pei an tih. Amiruokchu ieng ti anga insiem am, ieng ti anga hung siem dawk am a na ti kha chu a siemtupa chauin a hriet a, mihriem varna le thiemna nei sut dawk thei naw ding a nih. A makin a ropui a nih, Pathien thilthaw ropui zie hi. Chuonghai chu, chungtieng thilhai ei ngaituo chun, a ngaituotuhai khawmin chu chu an hmu a nih. Amiruokchu vawisun eini ringtuhaiin hi laia ei zuk inchuk dinga ka zuk nuom tak chu, ieng angin hmu rawn inla khawm, ieng angin tamin chungtieng ropui, thil ropui tak takhai lo um sien la khawm, hi laia ei ngai poimaw ding taka ei zuk ti chu, hieng po po siemtu a ropui ding zie hi, mihriemhaiin Pathien ropui zie hi vawisun ni hin ei ngaituo suok ei zuk nuom em em a nih. Ei ngaituo, ei poimaw em em a nih ringtuhai ta dingin. Ringnawtuhai ka zuk quote phak nawh. Eini ringtuhai ta ding chun a mi siemtu ropui zie le khawvel thil dang dang siemtu ropui zie hi a makin a ropui a nih ti hi vawisun ni hin a mi siemtu ropuina hi ei sut dawk a ṭulin a poimaw em em a nih. Tuipui sunga thil a siemhai, van chungsanga thil a siemhai, mak tak le ropui tak takhai an tam em em a nih. Pathien thilmak thaw hi ei thlir rawp ding a nih. Pathien thilmak thaw ei thlir rawn po le Pathien ṭium zie hmutuhai ei ni ding a nih. Chuleiin vawisun ni hin Pathien thilmak thaw hi ei hriet tlawm chun Pathien ropui zie hi ei theinghil el thei ding a nih. Pathien thilmak thaw hi sui ei ta, ngaituo ei ta, a tam em em a nih. Chu Pathien thilmak thaw ropui chun a siemtupa ropui ding zie hi eini a hin hmu suok inla ti hi ei zuk inchuk nuom a nih. A point pahnina dingin Job-a ziek chun hieng hin, a point pahnina ei support, a mi zuk support tu, mi ṭhangpuitu dingin Job-a bung 9 chang 9 chun, zangkhuo, sizu cho, sirukhai, sim tienga arasi bawrhai khawm hi ama siem vawng a nih. Hi lai hmuna hin iengzam hung hril suok hi an chuktuhai ni naw leiin ei ṭawng chun hieng ang hi a hung ser suok a. Job-a khawm chun hi hi a hmu dan a nih. Chuonghai po po siemtu chu Pathien a nih ti hi a hmu a nih, Job ziek chun a ti a. Chun Job bung 26, chang 13 le 14-a chun Pathien ropui zie le Pathien mak zie a puong lang bawk a, hang tiem lang ei tih. A thuokin van a mut thieng a, a kutin ruolpui tlan lai a thil thlang a, a ropui a nih, Pathien ropuina hi Job hin a hmu fie em em a nih. Hieng hi a thilthawtheizie pawhleu a nih, a thilthawtheizie pawhleu a mi biek rukna ang chau a nih a, a ti a nih. A thilthawtheina inrum ri lem chu tu'n am hrethiem phak an ta. An thu khawp el Job-in a lo hmu hi, Pathien ropui zie hi, Pathien ṭium zie hi Job hin a hmu fie em em a. Chuleiin nakie ta a thilsiemhai an ropui em em, mak em em, danglam em em ei ti, Pathien thilthaw ropui a makna ei zuk hril a nih a. Khanghai po po a mak kha a siemtupa ṭium ding zie le ropui ding zie hi vawisun ni hin eini kohranhai hin inchuk suok thar inla ka zuk nuom em em a nih. Chu chu vawisun nia ka ngirpui tak Pathien ṭium zie le Pathien ropui zie hi inchuk dawk tum ei tiu. Job khawmin a hmu fie em em, Pathien mizie hi a ropui a nih. A thuokin van a mut thieng a ti a nih, zuk ngaituo ro, chu powerful chu Pathien nina an chu ti. Chu pa kuo chun nang le kei a mi siem a, mak le danglam takin, thil dang dang inzawm khawmin, mak le danglam takin mihriemhai a siem a. Thil dang po po a siemhai khawm hi, chungtieng ti ngei tih, tuipui sung tieng ti ngei tih, khawvel thila khawm ni raw se, ropui tak tak a siemhai khawm. Chu Pathien chu ni chu ti, a thuokin van a mut thieng a, a ti a nih. Ruolpui tlan lai khawm thalin a thil thlang thei a nih. Chu thilthawtheina neitu chu, chuonghai po po siemtu Pathien chu a ropui a nih. Pathien thilmak thaw hi a ropui a, a thilmak thaw hi sut ngun ei ta, a ropui zie le ṭium zie hi ei hmu fie ding a nih ti hi Job-a inthawka ei zuk inchuk ni raw se. Sam 73-na chun, ka ta dingin Pathien hnai a ṭha, Lalpa Pathien chu bel bula hmang dingin ka lo thlang ta a, a thilmak thawhai hril pei ka tih. Sam ziek khawm hin Pathien thilmak thaw hi a hmu fie em em a, chu chu a hmu le a zuk inchuk dawk chu Pathien hi thilmak thawtu a nih, thil ropui a nih, Pathien hi Pathien ropui a nih ti hi a hmu fie leiin ka ta ding chun Pathien hnai a ṭha a nih, a ti a nih. Pathien hi bel bula hmanga, iengtik lai khawma ka hringnun kalchawi ding hin ka'n tiem a nih ti hi Sam ziektu hin ama le ama an phut a nih. Chuleiin a thilmak thaw hi hril pei ka tih, hril seng lo a nih Pathien thilmak thaw hi. Chuleiin a ropui a nih, vawisun ni hin. Le ei point a pathumna ding le point nuhnung taka ding chun, Pathien thilmak thaw ropui ei thupui a nih a, Pathien thilthaw mak ropui ei thupui a, a nuhnung taka dingin hi hi chuonghai po po khela chun a ropui a nih, Pathien thilthaw hi a makin a ropui a nih. Chu khela a mak tak ti ngei tih, a mak tak tak chu hi thil hi niin ka hriet a. Vawisun ni hin ei Pathien thu ei hrilna hin a point pathumna ei hang hmang a nih. Pathien thilmak thaw ropui chu sandamna ropui a hung buotsai hi Pathien thilmak thaw a nih ti hi vawisun kohranhaiin ei lungrila vawn inla, ei Pathien hi chawimawi nuom a tih. A sandamna mak zie hi, a mi buotsai pek mak zie, ropui zie, inthuk zie hi, khui hi ni Pathien thilmak thaw ropui chu ti hi ka lungrila Pathienin a mi biek dan, vawisun ni hin eini kohranhai lai, kei khawmin tlawmtea ka hung share, ka hung hril lang nuom chu a nih a. Pathien thilmak thaw ropui tak chu sandamna buotsai hi a nih. Maw, sandamna buotsai or khawvela hmangai hi a nih ti hi zam thei ruol lo maw, maksan thei ruol loa thudik, ei Pathienin a mi sandamna ropui hi, kuine Pathien thilmak thaw ropui, vawisun nin hi hi, ei rengin kohranhaiin vawng tlat ding, ṭinpui zie ding, inkhawm zata ṭinpui ding, ei inkhawm zata inkhawmpui ding, ei fena phawta fepui dingin, ka dit tak chu Pathien sandamna ropui a buotsai hi, ieng tik lai khawma ei nuna ei fepui dingin ka zuk dit em em a nih. A thilthawmak ropui mihriem ei ti ta, a naw leh thil dang dang a siemhai khawm ei ti ta, chu khela a thilthaw ropui tuta ei zuk hril chu a makin a ropui em em a nih. Sandamna ropui a buotsai a nih. A naupa hmanga sandamna a hung buotsai hi thilmak le ropui a nih. A ni bek bek el a nih. Chu khela chun sandamna buotsaina khela Pathienin thilmak mihriem ta dinga a thaw a ropui bek bek chu Pathien ro hluotu dinga a naua min buk hi a ropui a nih. Krista hluopuitu dinga min bukhai dam hi a ropui a nih. Chu a ropuina kuo chu vawisun ni hin ṭinpui inla, hmang seng inla ti hi ei nuom em em a nih. A makna tak sandamna ropui a buotsai hi an hriet naw a. Mihriem var le thiem, mi varhai le mi thiemhaiin Pathien ropuizie an sut dawk thei nawna san chu, a thilsiemhai chu an sut a, a mak de aw, a ropui de aw, hmu peiin a um a nih ti chu an sut dawk a nih. Scientist-hai khawmin research an thaw a, an hmu dawk a, lekhabu an hung ziek a, ei inchuk pei chu a nih. Amiruokchu, chu po po a suttuhai chun an hmu dawk thei naw chu hi hi a nih. A makna tak sandamna hi chu an hmu phak naw a nih. Chu chu a thilthawmak thil dang dang chu an sut ngei, an sui a nih, thei chen chu an sui dawk a nih. Amiruokchu hi tak hi eini sandam nauhai ruok chun chatuon hringna neituhai hin a ropuina, a thilthawmak ropui hi ei hmu phak a nih. Chun chu tie ropuina, scientist le mi thiemhai, ei phak ruol ruol mi khawvel mi thiemhai chun a thilsiemhai kha an sut dawk ngei. Annawleh a umzie khawm an sut dawk, a chanchin khawm an sui, inchuk ding khawpin an sut dawk. Amiruokchu, chu po poa an hmu phak naw thil chu, sandamna ropui Pathienin a hung thaw, a thilmak thaw ropui hi an hmu phak naw a nih. Chuleiin a ropui tak chu sandamna a buotsai hi a ni a, chu chu mi thiem le mi varhaiin an hmu phak naw a nih. Thil po po neka a mak le ropui, chatuon remruotna mak hi a nih. A hmangainain chung le hnuoia, chung le hnuoi khawm an khum zo ei ti maw. An khum zo a, Pathien mi sandamna buotsaina inthuk dan hi ka ngaituo a, chu chu a ropuina bek bek chu. Pathienin sandamna ropui a buotsai inthukzie hi suol them phak nawna hmuna um dinga, chu hmun hluo dinga a mi buotsaihai hi ei vang nei bek bek a. Khu chu a makna le a ropuina, Pathien sandamna makna le a ropuina hi vawisun ni hin ei ṭinpui le ei ngaituo tlang seng dingin ei inditsak em em a nih. Sandamna Pathienin a buotsai hi hun tawite a ding ni lovin, hun tawite chau ni lovin, chatuon dai a lo nih. Chuleiin chun Pathien nauhai hi ei him hle ding a nih. Pathien sandamna ropui a buotsai hi, Pathien thilmak thaw laia, ropui laia, insang tak le ropui tak el, mihriem a siem dan khawm thilmak ropui tak a nih. Chungleng, chungtienga thil umhai le tui hnuoia thil um ropui tak tak a siem a em, Pathien thilmak ropui an nih. Chu po po khela Pathien thilmak thaw ropui bek bek el chu sandamna buotsai hi Pathien nauhai ei vang nei bek bekna hi ropuina ei hre thar ei ta, Pathien ṭi umzie inchuk dawk ei ta, Pathien thilthawmak ropui hi hmu thar nawk inla, kohranhai ei inbuotsai ei nuom em em a nih. Chuleiin sandamna hi hun tawite chaua ding naw loin chatuona dinga mi buotsai pek, Pathien mi buotsai pek ropui hi khun taka ngaituo thara, Pathien nauhai ei inbuotsai zing, ei inbuotsai thar zing hi ei thucha ni raw se. Lalpa Pathienin a thu thienghlim ei hang hrilhai chu ei chan senga mal mi sawm pekin mi sukhring pek raw se. Amen. thilthawtheinain chung le hnuoi in khum zo a. Aw Lalpa kan nei che hi kan va vannei ngei. Hieng ang lawma thilthawthei le ropui hi, aw van hnuoi la hin an um si naw. Ring tlak le bel tlak Pathien i lo nih. Sim le hmar, sak le thlang ka hei thlir vel a, i thilsiemhaiin i ropuizie an puong. Hnuoi mihriem thiemna le varna an sang zuol po le, an chunga let sang tamin nang i lo um si. Hieng ang lawma thilthawthei le ropui hi, aw van hnuoi la hin an um si naw. Ring tlak le bel tlak Pathien i lo nih. Hnuoia le vana khom hril ni pei a tih, i remruot dan hi a felin an dik si. Iengkim chunga hmangainain ro i rel hlak a, phuru lo malsawmnain i mi vur hlak si. Hieng ang lawma thilthawthei le ropui hi, aw van hnuoi la hin an um si naw. Ring tlak le bel tlak Pathien i lo nih. Sim le hmar, sak le thlang ka hei thlir vel a, i thilsiemhaiin i ropuizie an puong. Hnuoi mihriem thiemna le varna an sang zuol po le, an chunga